Food Chain, mi see yuh a wine one night. Mi nuh like dem wine deh. Yuh want more hardcore wine? Yeah, ramming from the back. Yeah, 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 yeah. Put on the ray, put on the ray, Food Chain, and show mi how yuh a go ram. Put on the ray. Yeah, put on the ray. Yeah. Yeah, ram it hard, Food Chain, hard. Yeah. Yeah, yeah. Yeah. Let mi come link mi, yuh know. Why yuh gonna Fi yuh tape now, we listen some Dennis Brown. Go fi yuh tape. Oh, wreck bumboclaat nation. Yuh just lie down yah so and yuh a bloodclaat wreck nation. And yuh cyaan give it two bumboclaat tune. A weh yuh mean? Eh? Him shoulda can line up a tape and we listen two tune now. Now we a listen two Dennis Brown. DJ Smith. Yuh a move like a pussy, man. Bumboclaat. Mi like the French cut drawers dem, yuh know? The French cut. Not the bingo box slingshot. Yeah, I'm telling you plainly, I'm telling you bluntly. Yeah. I'm telling them bluntly. Yeah, tell them bluntly what kind of drawers you like. I like the French cut, not the bingo box, the slingshot dem. I don't like those kind of drawers. I want the G-string and the French cut. Yeah. The drawers dem a look good. Yeah, looking very good. You know what I'm talking about? The bingo drawers dem keep the buff in the air. Stop, G-man, stop, stop with that man, the man drop down the top. Shut yuh bumboclaat, man. Weh yuh deh when mi a drink? Bray! Man, so much, so much, so much. Watch it now, watch it now. I'm not ready. Hey, man, bum body drop down dead side. Rain not even a bumboclaat creep. But the rain, every night. Rain not even a creep. Line up the bumboclaat music when we get a job. Half a hype and bumboclaat go drop down. Yeah, but yuh know everyday thing. Every bumboclaat day thing. You're supposed to drink the rum, so, brother. Brother. Ray. What him fi do? What him fi do? Chase it, man. Ray, Ray. What the fuck, man, drink rum, sir? What him fi do? Shut up him mouth. Well, shut up him bumboclaat mouth when him see mi a drink, Ray. Wait. It nah, Ray not even a creep. It never a creep. Ray not even a creep. Yeah, tell him seh Ray not even a creep. No, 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 creep. She seh it want broke mi foot. And mi seh, no, baby, I wouldn't broke a nice girl like your foot. Yeah. You know? And eventually I broke her foot, you know, 'cause I slice her foot up and down. Up and down. But mi have to pay tax, though. She a work a free zone. Every Friday she come, she give mi, yeah, she bring her pay slip come, it done. Yeah. It done, and she don't do nothing yet. And mi fi find money, mi fi find her meat. But never mind, it be a whole month. So how mi a give so much fuck and yuh cyaan breathe? Cyaan breathe, why? Cyaan breathe. A yuh a fuck it straight. Yeah, mi a give her juice inna her hole hard. I'm a hardcore man. Day and night. And she cyaan breathe. And she cyaan breathe. Yuh never drink no okra juice, and yuh never, yuh back weak. And that with your back, it weak. That's why yuh don't get none yet. Too much bull and bag juice. A dem thing deh yuh feed pan, yuh fi cut it out, yuh a big. The buff. The buff. No eating of the buff. The buff must turn back way and ram, side way and ram, head off a bed and ram, foot pon shoulder and ram, lizard lap and ram. No eating of the buff. The buff is a very important issue where man is concerned. A man, bumboclaat. Yuh cyaan do tell weh Pam do. Miss Pam, that's all mi can tell yuh. She eat the Pam do what? No telling yuh what Pam do. Say Pam, weh yuh do to Pam? Weh yuh do to Pam? Eh? Weh yuh do to Pam? What yuh want to do? What yuh do to Pam? Man, I have something hide, yuh know. Yuh eat Pam, yuh. No eating of Pam. No eating of bumboclaat Pam. Yuh understand? That easy. That we do, man. That we do, man. That we do. That we do. No bumboclaat liquor fi mi. No bum. Mi nuh want yuh pour no liquor fi mi. That we do. That we do. Take a sip. Easy, easy, man. That we do. Definitely so. We man, take a sip. Take a sip. Cheers, cheers, cheers. Take a sip. Tell mi man bring a juice. No, no, mi nuh see no request at all, man. Oh, the bumboclaat dem nah request. Yuh see big star deh pon bumboclaat live. Yeah, yeah. What kind of girl? Bumboclaat. What kind of girl? Eh? What kind of girl? A Burton girl. At what? At this psychological moment. Big word, big word. Big fucking word. Big word. Eh, no, man. Yeah, mi a seh no spelling, no spelling of words. The producer seh no spelling of words. Yuh nuh pass. Hey, yo, yo, hear mi a seh, hear mi a seh, yuh under Ray right now. No spelling of words. No spelling. So if a girl a negotiate wid yuh, seh she a give yuh 2.3 million fi it. No, she coulda have about 50.6 billion. No eating of the buff. Oh, no tasting of the buff. No form of tasting of buff. Pum pum drop a billion. No, no. Deh a road, mi nuh want fi have it, have it, have it. If a bwoy test mi, knock it, beat him free without a profit. Kill or be killed, that's the world we living in. Bro, freeze you and mi pon fridge. Made Gravel Hill. Stick inna mi head, but mi nuh give a fuck. As a bwoy this, some tab him inna gut. Shot a nigga up, then mi chop a nigga up. Sasso nah ramp, fi go bag a nigga up. Sasso Star, Symbolic girl, dem a haters. Dem a, dem a, dem a haters. Dem a, dem a, this a gyal ya haters. Inna di dance, she a wine pon mi chakas. Bring her. Bumboclaat. Stop mi mind now. Any gyal a want mi a lesbian. Any gyal nuh like mi a lesbian. Beg her di pussy, she nuh want run di pussy. Simple, mean she a lesbian. So mi get dem inna bungle. Three, five, six gyal, Sasso have a juggle. One gyal can't work, beg yuh give mi a double or a couple. Gyal ting, we never fumble. Fumble. We never fumble. Fumble.